Za one koji su ovdje došli kao djeca, prilagođavanje ovdašnjem školskom sistemu išlo je relativno brzo i lako, pogotovo ako ste došli sa dobrim predznanjem i kada se ne traži stroga disciplina. Ja sam završio 2. razred bio kod nas i onda sam počeo 4. ovdje. I kad sam počeo 4. razred, u švedski 4. razred, meni je smiješno bilo da tu matematiku koju sam učio u 4. razredu sam ja već u 1. razredu u našoj školi radio. Tako da je to meni bilo sve igra i u školama je bio manje više nered na časovima. Djeca su mogli da pričaju jedni s drugima, nije bilo tišine. Učiteljice ili učitelji nisu se derali na djecu, nije bilo neki... Mogli su se naljutiti učitelji, ali nisu kaznili učenike. Rješavali se problemi na drugčiji način. Sve do možda 7. razreda je to bila samo igra u školi. Tek u 7., 8., 9. razredu tada su ocjene počele dolaziti. Sve do 7. razreda nismo imali ocjene. To mi je bilo veoma čudno u mom životu da si dolazi iz nekog reda i pogotovo kad imaš roditelje koji smatraju, koji isto dolaze odozdo i imaju neku viziju kako treba da bude kad se ide u školu, kako treba da bude na časovima, kako zadaće da se trebaju da se rade, kako da se ponaša. I onda uvjeriti roditelje da ne treba biti tako. Možemo se mi igrati u školi i opet ćemo se naučiti nešto. Tu je bila malo sudar i različitih kultura što se tiče škole. Promjene u ponašanju, učenje i prilagođavanje nije bilo samo jednosmjerno. Nismo samo mi učili i prilagođavali se Šveđanima. I Šveđani su se počeli navikavati na nas, učiti od nas i poprimati neke naše navike. Na primjer, ispijanje kafa. Prvo smo otvorili ja i jedan veliki biznismen Göteborga i veliki humanista Bosne i Hercegovine, Suljo Halalkić. Otvorili smo jedan klub gdje je bio potreba Göteborga klub, bosanski klub. Tu sam prvi onda postavio espresso mašinu gdje nisu niko od njih znali. I tako prvi sam nazvao taj macchiato, zato što sam radio ko momak gore u Portorožu, oko Trsta, u Trstu. U Opatiji sam školu radio, prekvalifikaciju za ugostitelja. Živio gore par godina u Rijeci i tako. I onda smo taj smo klub vodili 2-3 godine. Poslije tog kluba sam sebi otvorio lokal koji sam dugo držao, 12 godina. Pravi lokal koji je ličio na naš veliki kafić sa druženjem, petkom, subotom, sa festama. To je bilo jako popularno mjesto. Čak su iz Kopenhagena, iz Osla dolazili preko vikenda, omladina. Druženje je bilo veliko. Onda malo i to dosadilo, onda sam htio malo grad, centar i tako da sam sad ovdje 3 godine u centru Göteborga otvorio lokal, opet da liči malo na naš i malo ono onako italijanski. Taj klub smo vodili, bio sam obavezan po cijeli dan u klubu. Kad smo otvorili taj lokal, to je većinom bio naša omladina, naš svijet. Tako da sam zapostavio malo švedski jezik. I to je velika greška bila kojeg sam sad upotpunio kad sam došao u grad. Vjerujte, veliki je to period, jer uvijek je druženje tu bilo naši. Kad kažem naši, svi sa prostora bivše Jugoslavije. To je bilo interesantno. To je bilo... Rat je bio dole, bilo je to što je bilo, strašno je bilo sve, ali u tom lokalu kojeg sam vodio, tu su bili svi, sva Jugoslavija u malom. Svaki je svakog na jedan način poštovao, to je interesantno, svi pričaju o tome. Svaki imao svoj neki čošak. Albanci svoj čošak, Srbijanci svoj, Hrvati, malo su Mađiri svoj, mi Bosanci u većini.